Sakit titiang Gusti. Petang lemang. Namun Mam jatene arep ijo, tiang aturang ayah masolah. Arep mrika, mrika, mrika. Ten arep mrika, mrika. Ya, ratu, ratu, ratu. Nggih, arep ijo ya. Yang penting titiang polih ngaturang ayah. Nggih, ratu. Pang ten pocol makarya dekorasi mabrarakan mitir. Malah jebos ketunas wadintas krisik. Puniki becik panggung pang samian ya polih entasin tiang dodong Dewa Ratu. Titiang polih ngaturang ayah mriki, Bu. Sumpang Ibu cara jangir. Titiang polih ngaturang ayah wenten sebet ya, Bu. Pim kada tiang sebet. Dong Dewa Ratu. Uling drama kari seger kanti ampun ngasen drama. Nembé titiang polih ngaturang ayah mriki to. Amat bangga manah, amat liang bayu to. Napi malih raris panyanggra dong Déwa Ratu. Panyanggra luar biasa. Becik pisan. Di manang nembé titiang aturang ayah mriki. Oh, rauh titiang mriki. Drika. Kén kaja. Kén kaja, kén. Oh, nika. Kangin tepuk. Yang pulas di mobil. Ten ja paling. Ten kena ban kangin kauh. Drika tiang. Wawuné tun batisé pun sangrau ring panitia drué tu. Ya Ratu perginan jati, bro. Nggih. Ten dija titiang polih mapayas. Drika, drika, drika. Ten becik né tu. Tiang ten nyak kalah. Nggih, nggih, nggih. Ada. Demen atiné cucun yang depan ada ngigal. Iya, jati, Bu. Padahal tiang rindu pisan penonin ja tiang ayah mriki. Gumun daweg drama nak sering asan tiang mriki ngrereh penabuh. Kari ja penabuh tiang niki. Kari ja sisan-sisan penabuh tiang niki. Wau nak wénten salah satu nika pun penabuh drama tiang. Ya Ratu mau cablak. Nggih, sira niki. Tiang pun nabuh-nabuh mau cablak pidan. Ada yang dia mau cablak bo melinggih. Ya Ratu, ampunang kituan aé, Pak. Ya Ratu, kawan lama tiang panggil tiang. Aduh, amat seriakan bayu, Bu. Uling taun kuda ja nika, yén ten pelih taun 90-an. Yang terus mriki nyemput penabuh, mangkin ketemu raris di jeroan, amat liang bayu, Bu. Panggih tiang ragané kari séhat, tiang kari seger to. Batak tiang kari bajang, ragané kari truna. Ketemu di jeroan bisa majodoh tiang to. Kalau sat nak kono nadang. Nyén juga ada nadang ragané to. Ada. Wau, tangkil tiang mrika ring jaba tengah, ring jeroan. PKK sibuk to. Ratu kejabak kejibik wénten kepuaregan, wénten ngambil gelas, wénten ngambil naré, wénten ngambil kopi, makinyukan jitné majalan. Énten yang becikné panyanggrané. Dan jadi tiang niki nunas titiang liang dong Déwa Ratu, bangga jadi tiang, Bu. Wau teleponnya jak timpal yang, "Tanggal 17, ngayah di Piye dak nih?" Maklum nak pun tua pun sap-sap. Di Getas Kangin gitu. Iya, Ratu, yes gitu. Jadi bakal temu ngajak mantannya gitu. Ya nyén kadang mantannya, ada nih masih ngingetan do. Yakti do, Ratu, panyanggra becik. Ya Ratu. Nah, kalep iu dong. Nah, tuh. Nah, ya ketuan buat ada nih, pamakelonan hidup nih. Bisa penabuh ngelah nak cerik nika to. Bah, nakal mula, mula patuh to. Aja. Ada di jang rara cara riki, di mana bumi seni di kota. Ratu kayun niki to, anom-anomé macampleng melinggih to. Ratu saja nak di gumi seni, coba siosan kenyat, tane do dani tiang, napi malih né cantik-cantik kini to. Yakti, niki do, adi patuh cantiknya cara tiang. Betawa. Betawa. Keberatan sang cangkemné makenyem. Cangkemné makenyem, masangné bulat kan kini. Masa aku cara dadong cablak gitu. Anggap gitu. Napi malih raris Ratu kawéntenané meriah pisan. Napi malih raris tabuh. Tabuh napi niki? Sira penabuh saking napi niki? Penabuh luar biasa, top luar biasa. Penabuh Bona. Yo ngrereh penabuh. Tukang kendang dia kan di merag-meragan teteh kendang. Nih Ratu. Tabuh biar kompak to, ijo ngraja. Durus Ratu Dwagung Putra. Oh, ijo. Adi jasa. Paling iya kena ning lodang mriki, mau jero mriki, ya kene cara cecak gedeg. Ada kénten yang dedane titiang mriki dong Ratu. Panyanggra becik, wau kadriki ampun ijin wedang durus wedang. Ratu, cablak dumen panggih tiang, napi karyan tiang wedang. Ampunang ja karyan wedang. Tiang pun seret. Napi karyanang téh? Nggih, dados. Téh napi, téh manis? Ampunang karyanang téh manis. Dados ten, soalnya tiang pun manis. Ai, bang, kok kelonan ada hidup. Napi karyanang téh, dados. Mén panggih jam jam. Téh napi, téh tawar? Yén téh tawar sepet ya. Cerewet saja dia dah. Kawan dia cerewet tuh, mén pang polih nunas. Men téh napi? THR. Aduh, dikedenak anggén titiang kegonjakan, jadi kadi atur titiang wau dong Déwa Ratu. Madak, ya malih pidan nutugang karya malih. Ten ja karya ring pura manten. Karya napi ja, Bu? Mangkin anggén pegarus? Ijang ja gedé saja bayu ngaturang ayah mriki tuh. Aduh, semangat luar biasa. Demen titiang ngibur dudané titiang sareng sami. Ambil aja mesti ngalih gaya bedik. Sira aja madué karya. Aget niki ibu tiang malih pidan makerab gambir. Nggih, yén puniki liang dia yang ngrereh tiang ampunang jinah ngan ukuran, Bu. Tiang polih ngaturang ayah manten pun liang bayun. Ngrereh tiang ten perlu ten mayah, ha. Tapi, dapat tangan dulu. Oh. Sakit. Iki truna-truna, cucun-cucun tiang merot tuh. Malih pidan ja manten, malih pidan ja maklakalan. Ja galih mémék. Eh, di mémék aja. Eh, yang ngalih mémék, jak do bayah seken nih. Dimulih emang pes. Pada ngigal bayah bisa hilang pes itu. Ampura dan jak enten mana kita anjak di itu. Ai, ngajak kayak tuang udah dong pemekelonan hidup nih. Aduh, ya puniki raris kawéntenané Ratu, ling wau titiang kadriki bengong ngeton pidabdab Ratu. Eh, kawénten titiang sam adaken pura napi wastané, Bu? Nataran Abbas, to. Aduh, sesuunan titiang. Mangkin nembé titiang ngaturang ayah, malih pidan wénten karya pang polih titiang ngaturang ayah malih. Nggih, Bu, nggih. Nggih, astungkara. Suksma, Bu, suksma. Nggih, nggih. Oh, aduh, kan becik. Yang gratisnya ngalih. Ah. Ah. Petawang tiang, Bu, adi jak demit san. Padahal, Bu, asané jak sukses san hidup, Bu, eh. Jak gemuh asané dong. Moni akhirnya jak Bu paling berago jak sekan dong. Dalam dia, Bu. Ah, pengatur gitu orang dong. Ampura, Ratu Ida Dané sareng sami jero mangku, sareng sami ampura. Titiang panyeroan ini ngaturang ayah mriki. Padahal titiang uling Bangli, titiang nak tegteg tuh. Mriki titiang jak buduh. Ampura jero mangku. Titiang ngaturang ayah nak nikena titiang mangda buduh, mangda prasida dané titiang uling pidan ampun ngambil karya. Ampun lesu, mangkin pang polih maican. Pakedék pangenyung sareng sami. Iku becik itu. Oke, itu. Titiang pun sampun liang kan payu ngaturang ayah. Cek semangat tuh. Titimpal di aluh kembung, oh, Bu, ternyata cara tiang, ternyata cara ibu-ibu mriki, rajin semangat. Niki males, maya, jajak ngaturang ayah. Ten, ternyata bareng bangun, no. Wau urusan mas wedang, nyelelek di sako, rebut buyung bibih kan tahunan. Dia jeneng tuh. Tingah ada di balai moci tuh. Kok jeneng masuk? Rai, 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 nyue. Cuek. Ini yang belum mau manja. Baru magelur kan mau makaluk kan kuluk itu. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena penyingingetin, no. Bukan apa ngingetin ben takon. Yé Ratu, né suba luh kembung yang kadéni. Duh, kayak tuang, Ibu. Lah, ati kintu dané itu. Waktu ben menyang ngaturang ayah, mai. Duh, kayak tuang, Ibu, duh, kayak tuang, Ibu, kéngkén maksudnya tuh sing tawang, cang uling tuni, bom kita pesu, masih aga jadi tuh, tuh. Yé Ratu, uling tuni ati pal mengocet, ini sing dingah. Oh, uling tuni jadi tuh, tuh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tuh malu nah sang rai. Jajo lapis nyelangket di kolong. Lah, Ibu. Wah, bajang. Tumben banyak ayah nih lanang-lanang kian ada bocok. Oh, mungkin carane pang cantik, pang menarik gitu nah, eh. Nah, eh, dab-dabang, dab-dabang dewek lo. Pusangane. ngaturang ayah lo. Lautang, lautang lo. Raris ana Nah, né mara lo beneh dua kedané. Awak suba tawang ngigel ngayah mai ke gumi seni, pang suba dadap, suba payas, mabusung, pang cantik, pang nyurarit busung lo. Rai. Hai. Awas. Lautang. Dalam sama. Ngamah Déwa Ratu. Ai, kemudian. Keltun. Kemudian gedé bungutné. Pemerek, pemerek makesiab. Kemudian nyi makesiab. Uling cani bakat ngelén-ngelén. Kesiab, dodané makesiab. Adi kéto? Kadén sing luh pesu. Nyén cang kadéna? Kadén penyu nengok uling ditu. Jatin mula seken, seken banyi ngingetin timpal. Sing kena ngingetin? Dah kétuangi bauné. Jang idih kenyit letekan ini makejang semetoné, terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik juga nak bocor. Mirip banyi ngalih saih potongné luungné cara cang. Wih. Sedep basah. Bas kegeeran tadi. Geger, geger nih. Ngoyong ditu, pang lebih jelas cing au kéné ida dané sareng sami. Kéné yang limoné. Pang mawibawa, pang mawibawa, pang jelas. Sik. Dua. Telu. Adi telu ada topok. Ajum cang bedé nah, pang sing alak ada cang nutung nyi mai ngatur kaya. Ajum. Ajum mengegeng, kok jegeg. Bener. Dija ngalih saé. Kéweh ningaliang saé dini di getas. Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, yang lain debuk nyi. Dini sing mang ngalih saé. Men dija nyi ngidang? Joh medi. Dija to? Di swarga. Di swarga? Oh. Yén ariangi cara di swarga? Di swarga ada dedari. Dedarinya? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Yén ariangi cara di swarga ada madan dedari Kén Sulasih. Benar. Men yén cang yén? Dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén bangcangé. Saru. Eh, brengsek. Ini orang dedari menek panggul penabuh. Yang repot yang ngurusin ukur cangé. Jani cang orengi. Oh, ya. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakin bangkiang, udah ki repot saja nih. Cocok, cocok. Dan malu cang keltun. Eh, eh, stop. Adi cek repot sih nih. Men genggen carane. Kedoan. Oh. Ini buat demen berpikir keras. Maksudnya? Pang sing berpikir. Terus? Pang sing kenyel tuun. Engken carane? Pang engalkan betin. Gegen. Gelulukan. Sombong di marang lah potongan lu. Sing luung mah. Yo lah, di sana kita, Lin. Jalan ada-ada linduh. Pamrek yang baru dekat ini, boleh mang kejeruan baru dekat ini, injak uling di pesu gitu kan. Kaplak uling di anu gelongan kori ini, nyakit hati kena. Ini nyakit hati. Bawa liu, misi ungan, tawang. Misi tawang, pakai sana asam surat. Napi? Bang! Akan jelema nonton. Adeng-adeng kono. Minyak ben menek. Sing dadi kemu lakon. Sing, yén lo menek keberatan bejebos pecalang karena boleh. Langsung pengimaan. Ada, ada, ada. Kéné, kéné. Apa kata po? Apa kata po? Sing bangelin, sing bangelin. Ampura Ratu, Ida dané sareng sami. Titiang nunas ampunang tegang. Santai manten titiang jelema. Promosi, Yu. Sang sing nyo promosi. Dadi nyine sesaya jajang. Nah, mungkin makasih. Punya ada dekat ini, kati jeroan tawangnya ada nak muani nepuk kencang. Panitia. Saya ke panitia. Tawangi. Nyén. Oh, Pak Reku yang ada. Mara neked yang di jeroan ini. Mada swastiastu, malaib ya. Eh, Pak, ngudiang malaib, miratu apa memunyi nih, gitu. Ampura, Pak, titiang jelema niki kok ketuang. Begitu? Padahal jenengnya jelék engkén cang. Lu masih makesiam nepuk kencang. Begitu lantasan, "Mriki, mriki, Pak, ampunang kénten," kok gitu. Oke, harus apa? Oh, pragina niki nggih, nggih, Pak. Makenalan cang itu. Begitu rayuné cang kéné reku niki. Pang berek ia makesiab, cang makesiab pasti marah. Ia makesiab cang kadéna sing jelema, cang makesiab kadén cang masih sing Pak Reku tuh. Pang berek kadén batu makapet kasro. Coba nyi mikir, ih, Déwa Ratu. Kulit Pak Reku. Déwa Ratu wayah selama. Iya, bener tuh. Ayo. Mriki lah, mriki, mriki. Padahal ya, Dok, Setan. Ah, ampura pasti paling awanan body, Pak, oh. Yén biasanya cara tiang, cara derai pasti Citra White, oh. Citra Black, oh. Tapi jujur biar aja kéné Pak Reku sing tawangi. Nih, bainan barong. Asal ada nak kali barong nih. Yén adi bojog, yo. Tapi Dadene kan inan barong, inan bojog. Ya. Sebenarnya dunia Pak Reku kan bang yang di jeroan. Iya, tuh lagi jujur, menarik, ya. Sing yang lagi menarik, jujur apanya? Hah? Sebenarnya yang sing level saya bapak. Mulai, Bang. Sing mulai kenyataan. Udah ganteng nih. Matanya buta. Yén cang nepukin nak wani kekel yang suba selem ben berat. Paling sing canang gentan meraka mangis pengondangan capo Bangkok. Apa artinya? Saja barang Pak Reku kencang cara ringis sakéwala tondén goyang suba lanja. Ayo. Iya nih dola cang pantauan. Nah, saya nemu nih. Ah, ampura beli sira dadosnya. Masaut jelema matakon. Sira dadosnya. Hah? Oh, oh. Tadi suwe-suwe ada anak ini. Dunia di jeroan perkenalan Reku. Dan jadi ini depo. Nah, jadi ini marang orang yang sing level ngajak Pak Reku ngemok-ngemokan ya regani. Ajan pandangan matanya pertama adikku begitu menggoda. Ya, jelas. Jadi kéné singkat kata, singkat cerita, Dék Pu. Oh, kemudian? Yang demen kén Dék Pu sing itu. Iya, nak tante. Iya, las deh. Kemudian? Juang ya. Iya, tuh. Ada juari gitu? Pang berat cang bomban sanda di bajang kamu mai aja ngatur ngayah. Wah, kali calon kurenan. Jadi mumpung dini ngatur ngayah, cek dini obral cang barang cang mudah-mudah mulai pokok dengan tangguang. Kéwala tuh, Reku, kalau itu. Nah, Reku, jolas cang ini tulung ini, ini. Tulungin jebos cang alih, Dék Pu. Orahin Dék Pu tuh banyak nyuang cang, ya banyak ya nyuang cang, orang hidup cang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungin jebos. Hah? Ini pengirian jelema kepepet. Maksudnya kepepet kéngkén? Lamis banget. Lamis kéngkén, nih? Dék Pu. Juang ya. Terus? Bibihnya makanya cang benamang jawab apa digening dalam Apa jawabnya? Dék Pu, juang ya. Oh, langsung ke gening. Ini tebal sampun ini. Manjatene dek ko nu truna apa betul? Jujur. Wow, wow, wow. Wow. Nih, ukurannya. Jiolas maksud pentingnya. Sini cepok. Jiolas tolong. Ya, ya. Koreksi diri. Koreksi diri kayak ya. Dek Bo bagus. Terus? Ibu ni cantik. Men cang kayak Langsing. Cang. Yang jadi Dek Bo nyuang luh kan edan. Edannya dija? Itu sama dengan ngutang lener nuduk cengkeng. Apa dong? Ngutang ane jegeg nuduk celeng. Berasa maksudnya, berasa. Yang kene undang kanti tepuk tangan, ake nyuriake duko de jale. Jadi ni kan ayah ini ngajak sama pamit. Wah, pamit. Kalau udah pakai pes. Sudah malu pes ini, ane. Tapi dia nggak gitu caranya, Rai. Soalnya kurenan Dek Bo kan banyak aja, Cang. Golongan niki, Bu. Tenten-tenten maksud, yen maksud tiang dong baik niki banyak kriyogan rasane. Yen ten yang kenalan ketemu sudah dipulas, Bu. Ada kok. Ulah-ulah. Anggon ngilang anyep. Maksudnya sih kita kengken dong. Ya gitu, apa parah loh, nah. Apa parah? Bercanda. Bercanda. Artinya anggon bercanda. Menjebos lo kombong ngigel, simpangan nggih, Bu, nggih. Nah, to mara bener. Nah, kumat, timpal yang. Simpangan bila perlu gandeng tangan sareng ibu. Oh, cang aja ibu ini bergandeng tangan. Johan pada nyaman sengogo bupung kan. Ampun, ampun kejungan Dek Bo. Ibu telepon ke kamar. Men cang dija? Engalen. Dija? Lebang di kandang. Berpikir nak ngajak cang, apa ngawenan cang tertarik ken Dek Bo tuh. Padahal pertama cang berkenalan ngajak Pak Reku tuh. Begitu? Ane ngeranang cang tertarik ya suud cang ngigel nyeledet cang ke kanan. Nih sana ngenah di tiang cang pakau. Isi mami. Bangkrut yang saya beli limang dina suba liwat tiang ipiang ipiang anak mani. Dong Dewa Ratu mesti pesan kene cara Dek Bo mirip nih jodoh cang. Pak Reku jolas penyakit hati nah. Aliang ragone lena nah. Nya banyak kok. Iya ngerak kucit sini. Rancang gendingan, Dek Bu. Kelangan. Bengong, kurenan. Masih berpikir kurenan, Dek Bu. Adi dua keto, celeng itu magending. Di pisannya titiang ngipi ngajak i beli, beli, beli bagus mana jak manambung mangalih bulan. Bayune macapan. Oh, ngesok, ngesok. Bayune macapan liman, titiang ikebak, titiang ulung manyuke. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Tapi mesti Jaya Prana. Bang berek persis cara Jaya Prana, bukan cang makeneh dadi Layon Sari. Jangan Layon Sari. Jani tiang ide tulung kan beli-beli. Ya. ngurusin jam dini nih. Jati-jati yang sing ngidang bangun. Beli reko. Sekarang yang ngidang sing bangun, ayo, beli. Belum, belum. Jadi, nak baik cara Pak Reko. Oh. Pak, tapi karya yang Bang. Tapi kayak apa? Bang, dinya, Pak, dia semua jual yang tiang. Nenek malu beli. Iya. Kéngkén riwayat hidup beli dari pun kulit. Banyak bulung namanya baik nih, nak. Nah, sekan-sekan deketin gitu. Bangun, nak. Ayo, ayo, ayo. Sekarang nak Bayu ngedek deh. Apa mau sekarang, nak? Orang ini yang benar-benar, nak. Yén beli ke ngedetin tiang pang mesra. Mapan tiang nak luh. Indo cara ngabut punyan jepun. Bangun. Kenapa? Oi. Bang Déwa Ratu beli reko. Kéngkén apa, Bén? Apa, Bén? Ya, namanya gajaran karya di puran-puran beli nih. Mana? Yang lantasan mai ngatur ngayah, pakaian beli bajak rapi saja. Tuh, rapi kan. Dong sing beli sempat ngubah patis beli. Apa? Mula serem. Sana apa pengaon kakas kaki dong. Ah, mula serem. Bén mani yang nyidang semangat bangun susut kata senang. Gigi sama muni beli. Adi. Karbit yang bongkar. Tapi yang kéngkén. Beli reko ya nyak ngedat jang, beli reko ya jodoh jang. Ini sing nawang nih nak duda nih. Mumpung duda yang juang nih. Nah, ya, nyak nih juang ya. Udah jani suruh beli ngajeng ngasih. Kenapa ya? Pora lali banyak pakai potongan. Wah, oke, bangun ke badan, Mas. Tadi pas nih. Adi kalian kurang apa? Oh, sing bani. Apa ya, jangan kadang-kadang sing ilmu kecil ini. Ini orang raksasa tuh. Lelaki munafik. Kenapa ini? Pura-pura dari Cina beli kantri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Raksasa, ya raksasa bahasanya ireku. Bangun, bangun sayang, bangun, bangun aja. Ada yang ngajak-ngajak, ya, ireku nih, Rai. Orang yang ada tadi nyonyo cari semua. Jangan gitu. Oh, jangan. Bangun. Belum. Bangun. Yén sing nak baik, sing nak polos, dia nyakit tuh. Ayo tiba besik nyidang sing. Ayo tiba besik jelas, jelas dia, ayo tiba besik nyidang sing. Sekan-sekan nyidang nyenang galak dulu ini jalan banyak. Wéh, tulungan nyebrang pada sini, Pak, pada sini, tulungan nyebrang. Dia kayak teman daripada anak, anak. Oh. Berarti dia matanya belang, Pak. Kucing. Punya pedot. Ini, Bu. Sekat-sekat sing nyidang bangun, jani ngurus sama. Main aja, Bobo. Main aja, main aja, Bobo. Yolas, yolas, cepat. Sekat-sekat sing baca sakit saja, sakit saja, batas kemai. Suksma beli reko. Miriban tiang beli jodoh. Saya nagih di tiang 12 majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning iriki niki jodoh titiang. Sapasira makta HP kamera tolong foto jebos nih. Ah. Pre-wedding. Ya suwe pre-wedding tiang di Tegal nih. Anggon ngulah balang sangit. Jaja satu jaja uli, tiang udah kagendong. Jaja satu jaja uli, tiang udah kagendong. Iya, berstres. Datang aja duduk-duduk gitu. Ah, isinin goyangan. Muda tumben tiang buka kene. Cinta mani. Eh, Ben Mami semengan kamu ke Bangli kontrol rambutnya. Silang cinta menduanya. Menjadinya beli kengken. Ajak goyang sing nyak. Mau siap. Terus tuding-tudingnya makan, jangan lagi celaka. Kan akhirnya dengan goyangnya. Nggih, nggih, dunia ngorangnya. Ya, nyak, dengan goyang, dia amplop bagi dua. Uluk-uluk kan? Yang sedang uluk-uluk. Oke, cara lagi. Pembagian yang bagus, beli amplopnya yang pisnya. Jadi goyang, bisa coba tes. Bilang kita mengandari. Adi, adi cara cacing kepanas. Cang pabrak ada cang yang lah penyakit epilepsi. Jaga jarak. Ada. Suksma, suksma, beliku. Ben Mani ingetang susut batasnya. Nah, suksma, suksma. Iya, itu ya, suka nak seni, tawang lo. Aduh. Goyang apa ya, cang banget. Nyanyi, nyanyi, cang banget. Jadi jangan turang apa dana tari joget. Nah, sapasira kayun meeting boleh hadiah gratis spesial. Menginap satu hari satu malam. Wow, betul ya. Di Pura Majapati. Karena ceningnya dua tiga nih. Nah, ya, cening apa dulu? Nah, nah, bareng-bareng ya. ngelah panah itu. Bang, berat ini mantuné cang sing wani, Pak. Ini Pak cang bisa beling mulih. Dewa Ratu nyangkat angkok. Nyén ngajin kéto, nyén? Nyén ngajin? Nyén ngajin goyang kéto? Hah? Oh, pasti bapakné mantan kaum. Wang, kan. Aduh, jangan, jangan, jangan. Hah? Oh, padahal kalem bapakné tuh. Adi kéto personil kéto dulu ini. Oh. Padahal gedé san bodin dék pun. Mara jemak cang angkat tangan. Ampura, Mbok. Tiang gelem-gelem. Gelem. Asam uratné kumat. Aduh, mriki, mriki, Pak, mriki, Pak. Ah, ya, Pak, ya, Pak. Iya, sareng ibu semetoné mangda seneng mriki, Pak. Sini, cepot. Ayo, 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 ayo. Pantes. Patuh bapakné ajak pada. Mara cuma ajak bapakné cek renyet kan tanganné. Beng, ada doman, beng, ada doman. Ada, gitu pengkawan lu, Nina. Nih, nyiri anggon seni doang. Ada rai padinga. Adané tiang basang déwék icén galang ngaturang ayah ngibur Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala ada karya, sajani mungkin kéngkén. Lian saja kena jani. Rasa mawawah-wawah nyan tiang banjur di déwék. Mapan uli mara neked tangkil di jeroan, metu lantasan pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami. Trepti, trepti saja. Nah, saja betul, Rai, pisan tengko, ada persatuan semeton ini. Nah, dong, dong, saja déwék itu. Iya, nek kéné nyanang tiru, nyanang tiru. Kéwala, ané nglanang liang bayu sing jaga. Iya, cara lo apa nih? Iya, kata semeton ini lanang-lanang déwa ratu akéh nih. Aduh, semeton. Pasti katur, apa sané tuna nyén nawang yak ngené bekeros dini, terus dia duduk ada jodoh, amat hilang. Ngaturang ayah benyamana, nunas jodoh benyamana. Ada aja kan saja. Durung, gitu, Ratu. Sapa sira menawi prapti? Iya, namanya kita dirasa kecil angkat, ya, cara jani lo, pasti kesubaké. Para pemuda, para panjak, né melinggih, yo, malah prasida rauh ngaturang ratu. Nyalah.